Ҫитес ҫул Чӑваш Енре телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ пулӗ. Ҫак пулӑма халалласа республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Сӑмахран, телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ ачасен куҫӗпе акци. Унта шкул ачисем, ача-пӑча садне ҫӳрекенсем, вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа логотип хатӗрлемелле. Сӑмах ҫаврӑнӑшӗ шухӑшласа кӑлармалла. Видеороликсене, презентацисене, карточкӑсене авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗччен электронлӑ адреспа ярса памалла. Чи лайӑх шухӑшсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уйӑх вӗҫӗнче ирттерекен тӳрӗ линире палӑртӗҫ. 2023 ҫул Чӑваш Республикинче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ те палӑртнӑ. Ҫак ҫулталӑка ҫӳллӗ шайра ирттерес тесе пирӗн республикӑра ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Унта, паллах, тӗрлӗ министерствӑсенчен специалистсем кӗреҫҫӗ, обществӑллӑ организацисен представителӗсем те пур унта. Анчах ҫак ҫулталӑк, паллах, хӑйсемсӗр, ачасемсӗр иртме пултараймасть.